Instituisaun Nasionál Estatístika, IPI, servisu hamutuk ho UNFPA, selebra Loron Populasaun Mundiál, ne'ebé monu iha loron 11 fulan Jullu tinan 2023. Selebrasaun Loron Mundiál ne'e rasik realiza iha salaun Institute of Business Fomento Dili, tersa-feira loron 11 fulan Jullu tinan ne'e, ho tema prinsipál Estudante Jéneru, fó kbiit ba feto no joven sira. Prezidente INETL IP, Elias dos Santos Pereira informa, populasaun iha Timor-Leste pursentu 65, menus husi tinan 30. Ita hatene katak ita-nia populasaun Timor-Leste ne'e 65% ne'e menus husi 30 anos. Ne'e salah satu bukti, kan? Kalau saya pergunta populasaun mate ka, diminui ka, mate ka, populasaun bele aumenta, portantu, ha'u hanoin maka planeamentu familiár, hakarak ita-nia populasaun saudavel, ita tenke espasu ba serbisu ba moris ita bele feto sira ne'ebé mós saúde saudavel, i liga liu nutrisaun ne'ebé sei menus husi Ázia, Timor-Leste, bele tau matan ba nutrisaun. Para tau matan katak, kuandu ita-nia populasaun kuandu edukadu, maka nia rasik sei muda nia, liga liu planeamentu familiár, liga ba edukasaun, liga ba produsaun, et cetera. Portantu, ne'e importante para ba estudante sira. Entretantu, Officer in Charge UNFPA, Pamela Aine afirma, Ajénsia Nasoins Unidas UNFPA suporta finanseira no mós tékniku ba INETL, Institutu Públika, hodi rekolla dadus sensus uma-kain. No daudaun ne'e, dadus sensus nia rekolla no aprezenta ona, no UNFPA sei suporta rekrutamentu ba konsultan, hodi halo analiza ba dadus ne'ebé iha área temátika oioin, atu nune'e ministériu relevante bele uza dadus sira-ne'e para halo planeamentu ba sira-nia servisu. Conducted the census, housing and population census, and with supporting INETL with the provision of technical assistance to carry out, to just first to come up with the questions. And now what we intend to do is recruit consultants still, international consultants, to further analyze the data in various themes. So some of them are gender, education, and maternal health. So once we come up with the reports, then we will be able to work better with the line ministries to provide them with information on what they can focus on in order to address the burning issues that the Timor-Leste population face. So of course, one question was on education. There's the focus of the Ministry of Finance is on poverty, and with that, of course, in order to address poverty, we need the numbers of the people that especially are not employed and are depending on the efforts of those that are in employment so that they can survive. So once we determine, once we have those numbers, then we will be able to work with the ministries to plan better, of course, coming up with the desired policies, also influencing the allocation of funding to the appropriate interventions for us to be able to address the needs of the Timor-Leste people. Ohin ita selebra Loron Mundiál Populasaun nian. Buat sira-nia perguntas, UNFPA suporta saida ba governu Timor-Leste. UNFPA durante ne'e servisu hamutuk ho governu tinan barak nia laran, 2004 mai to'o 2022. Suporta sensus ne'ebé ke durante ne'e hala'o iha 2022. I UNFPA suporta finansiál no mós tékniku ba INETL, hodi rekolla dadus sensus nian, i depois de dadus sensus nian, oras ne'e ita rekolla ona i aprezenta ona ba ita hotu, hatene ona rezultadu. Tuir fali mai, UNFPA sei suporta rekrutamentu ba konsultan sira hodi halo análize ba dadus sensus nian iha área temátiku oioin, edukasaun, saúde, no mós empregu nian. Atu nune'e ita ministériu relevante sira bele uza dadus sira-ne'e hodi halo planeamentu ba sira-ninia servisu tomak, atu nune'e bele responde ba nesesidade tomak ne'ebé ke povu Timor-Leste oras ne'e hasoru hela, hatudu iha dadus ninian. Aleinde ne'e, daudaun ne'e komunika mós ho Ministériu Finansas no konsege aloka orsamentu 500.000 ba dezenvolve relatóriu dadus temátika ne'ebé iha. No UNFPA rasik hetan suporta finanseira husi ajénsia seluk ne'ebé sei oferese 3.000 dólares amerikanu. Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.